Oyo nigo omosae oyomo ase erieta Fred Nunda, oyio ogotebekana koba omonyakerogo o bodaboda, aba kagoikigwa gose kagoika bosio bw'ekegambero bosio bw'omodeputy registrar bw'ekegambero gia Kisii Makandere Dorcas ase keria agotebekana gokagerwa gose kobekerwa amamocho y'oboiti. Nunda nigo gose Nunda nigo aba gakobwatwa rituko ria rero ase ensemo ya Nyamira Ase nonya nabo omo deputy registrar oyo aba gagoteba buna abe kagotigera kagotigara ase rumande goika chitariki ikomi na inye chi'omotienyi oyo iga, ekero bono naende arachi koiranigwa ase ekegambero erio okobwatokerwa amamocho aye. Omoriki oito Ndemo Stephen noroboti oru. Magega y'omokia omonene bw'abanyanyimbo, nigo Fred Nunda anyarete koba gakobwatwa igoro chinsa isano na ibere ensemo ya Nyamira. Rero nigo aikigwe ase ekegambero gia Kisii bosio bw'omodeputy registrar Mark Andere Dorcas. Omoigererio Fred Nunda, Omoakiri Wilkins Ochoki, nigo atema kwegerera Fred Nunda tatangwa ase erumande ya Kisii Prisons, korende atangwe ase egetaseni ki'abanyanyimbo, eng'ana yatuguterwa are n'Omodeputy Registrar, Mark Andere Dorcas. Seeking to have the accused remanded at Kisii Prison, let him be held, Your Honor, at any police station. There is no safer place than a police station. And if there will be any breach of peace, the officers know what to do. The investigating officer is requesting that she be remanded at GK prison for the fact that he was the suspect is a resident of Kisii town, more specifically Kisii South, the source of the airport, and he's also the owner, a boda boda chairman. And on that ground, Your Honor, he commands quite Yeah, come again, come again, because he's a resident of this town. You said he's a a resident. resident of Kisii County, the source area to be precise. And Your Honor is a chairman of Boda Boda Group. I'm not certain which part of it is. Yes. And he commands quite a group, Your Honor. So, Your Honor, to avoid tensions in the police stations around us, that is why the investigating officer is praying that he be remanded at GK prison. The matter before court is now under the ambit of the court, having been registered in the court system. It is the tradition of this court to remand the accused brought under the murder charges at the PCGK while they await the mental assessment to be done. And this will not, and this case will not be exceptional. Fred Nunda nigo akomochigwa ase rimocho ri'oboiti abwo ase ekina ekio kerategererwe naende chitariki ikomi na inye omotienyi oyo. Ase ewiki eye nigo Nunda araikigwe ase enyagetari ya KTRH korengwa obongo bosio bogoikigwa ase ekegambero ewiki ere bosio. I hereby order for the mental assessment to be conducted at the accused person at the Kisii Teaching and Referral Hospital, and in the meantime the accused will be remanded at the Kisii GK as we await the results of the assessment. It's possible. Okay, then 14th of August it is. Okay. Thank you and have a good day. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Kisii Law Courts, erieta riane Ndemo Stephen.